Pathian minung hna cancer na ngeih lio zong ah hin Bawipa nih an dawt ti hi na hngal maw? Bawipa dawtnak le cancer hi an kal ṭi tawn ko. Bawipa dawtnak le ngaihchiatnak hi a caan ahcun an luang ṭi tawn ko. Bawipa dawtnak le mitcawt hna hi an luang ṭi tawn ko. Bawipa dawtnak le inn ngeih lo le rawlṭam ti hal hna hi an luan ṭi hi na thei fiang maw? Mary nih Jesuh a timi cu na dawt bakmi kan ṭapa Lazaruh hi a zaw e ti dawt le zawt hi an rak kal ṭi tawn ko hi ta ti hi tuchun ah nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah cun na dam lo tikah le na ti a hal le na rawl a ṭam tikah maw Pathian nih an dawtnak kong ah hin lungawlṭawmnak ngei tawn lai ci. Khrihfabu a dir ka te i zumtu hmasa pawl hi inn ngeih le lo ngeih cu vun chim hlah, meitung ah an van hna i lawngsa si an taih hna, an kang i cu an kangh lio ah cun Pathian an rak thangṭhat dawkaw. Chiandeih rawl an rak fah hna i an sam hna hin Bawipa upatnak an rak pek hna aw. Pathian dawtnak le chiandeih rawl i can hi an kalṭi ko ṭung. Pathian dawtnak le meikhangh hi an kalṭi ko ṭung. Pathian dawtnak le mangṭam hi an kalṭi ko ṭung ti hi tuchun ah chim ka duhmi si.